Юлашки вӑхӑтра чӗре чирӗпе аптӑракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Инфарктпа инсульт та ҫамрӑкланнине ҫирӗплетет статистика. Ҫакӑ специалистсене ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсене республикӑри сыватмӑшсенче те пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкарти кардиологи центрӗнче черетлӗ операцире пулчӗ. Кашни ҫул республикӑра 150 ҫыннӑн чӗрине операци тӑваҫҫӗ. Шунтировани ятлӑ мел пирки пире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Андрей Драгунов каласа пачӗ. Тӗп юн тымарне тата чӗререн тӗрлӗ органсем патне каякан тымарсене ҫӗнетни пулать ку. Шунтсем вӗсем хӑйне майлӑ протез пулса тӑраҫҫӗ. Тухтӑрсем вӗсене кӗлеткен ытти пайӗсенчен илеҫҫӗ. Ҫапла майпа чӗре ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗлле тапма пуҫлать. Андрей Драгунов чылай ҫул чи йывӑр операцисене пуҫӑнать. Пин-пин ҫынна пурнӑҫпа туллин киленме шанӑҫ парнелет. Инфаркт пулса в 17 году. Вот ку таранччен чӑтрӑм пулнӑ. Халь вара операци турӗҫ. Шунтирование. Вот. И бригада. Сывлӑх пӑртак лайӑхланчӗ. И лечение лайӑх тӑваҫ. И ҫитерме те лайӑх ҫитереҫ. Пире кирлӗ. И лекарствӑсем те ценные лекарства, биле что ценные лекарства, хаклӑ лекарствӑсем. Диагностика, операци валли хатӗрленмелли тапхӑр, операци, реабилитаци пӗтӗмпех пӗр вырӑнта, республикӑри кардиологи центрӗнче. Ҫакӑ чӗрепе аптӑракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.